Hakade Guardian News kabalami mtakasngi pratarik menai pasal aja alpan rio laong. Baka United States bat ka Iran telah menjur bandan ka jing persangai jing aset ka ba artayo hakas mit sengi ba ar. Ka bakan top ya ka jing play sipor ya ka Strait of Hormuz. Kane kala jia haka jing akran haka medet bakaddu balayalam da ka Pakistan. Kabala pensange ya kajing hukum Donald Trump da kabaong baka Iran kan pendamno nekan sya penjulor pajba kajing pun pena jang utram nya kan kajing pensange jing aset kala jatang apo arkenta sua kapor bau labu par sedang bom ya kipo plan baka jingking ha Iran ha kasinjam kaba kirustad an kihe sorkar bat bon kiri perwat upu bru ila maham bakala banlong kajing pen kanya an thma tangkat tukan di kenta suakane utra melato atrut sosial da kebaong babaro kawe ka imlang kasalang joka Iran kan jotno menta kamit bad ana melaksu barang warak biang ngam kwa bakan ikan ja ndrai lese kan ja laong ru bagi bom B-52 joka Amerika kiladon halenti bandai sya Iran swa bala penbena ya kajing pensange jing asiat kajing keta ada kajing alek thamakan beteng kan long keban namla ban kain lepa ha Australia ka sorkar kalaong watlah pensang enak spor ya ka thama kum kajing aset ba kajing play ya ka Hamas ne kalenti ling durel ndre kamot pan ba kajing jikedu umpenyang kan kun kador petra kelahir kendiat namar kinok hai kingej ba kajing play biang ya ka Strait of Hormuz kan yalam ban sedang biang ya ka supply fuel Ndrai Minister Energy Ukris Bowen ulaong sakinong tok kubor bakinong Australia kimdai ban penkloy ban ngeng. Susu ru ulaong kibreu kimdai ban kemen tok ho bat kemilinti bakador kan her. Misongu bala plebiang ya ka Hormuz ndrai ngam terai pan bangila ban ong baka Strait of Hormuz menta kala plepura. Unang ay ketin jongka Foreign Ministers ka New Zealand Winston Peters ulah pedang ya kan ka kubor ka ba ajing kermen ndrai ulah ongru badang don sibun ke kam ke badan kam ban pendem ban pentikana ya ka cingasuk ka bane Islam ka Japan kala ong bakal kmi lenti bakan ikan lam sya ka jing menjur ka bakaddu aden baka Washington baka Tehran ke sedang ya ka jing akran hakasengi thode hakajing pensyai halor kamat ban sange ya ka jing asiat usif cabinet secretary Minoru Kihara ulaong bakane ka ceasefire lane ka jing persange jing asiat kadai kasenjam ka babaha bor laong ru bakatukayo kakwa ban joi baka jing ka jaya kan her ula ban ru ba Prime Minister Usane Takahashi ukwa kajing kran badu presiden joka Iran Masoud Pezeshkian kajing pensange jing aset ka basipor kaman ra kajing song ja than ya ka Japan ka basyane hadu kumba kendai 4% ha ka Middle East ya ka crude oil imports jongka patbon nakane kaya langba ya ka Strait of Hormuz ka Ministry of Foreign Affairs jongka South Korea kalaong baka kermen baka jing kran ha padang ke alim mamla ken ulong bah baka jing asuk baka jing senganya Middle East kin wan pai kloy bar kala kan turu bandan kajing ya ai luat baka jing sengan jong barok keling duriau lembah ka Strait of Hormuz.